nkhani pamene amaulula ujeni mandano uyu Alexious kamangira munkhani zake zijanangamba nkhani ya Salima, right? Ndiyeno mwanamvera amene anang'alula nkhani ya Salima. Yes, ndikapati ka Salima kukhako ndakubweretserani, then mukaonere, then kamene kapangitsa kuti jaji amene anapanga hando mlandu wakusalimawo awudrope awusiye kuti basi ati sawupitirizaso mlanduwo. Anyway, kanthu kachito kamubaya ndithu, taonelani kaye video imeneyi. Ndiyetu Salima Sugar Company mwachidule ndi company imene imayendesedwa ndi anthu ongobwera amene anayitenga mwaboma, komano anapeza kuti anayendesa mwakuba. Amapezeka kuti akutenga ngongole maiko mwina ani ngongolezo ndalama zonse kumakajera ku India, ndalama zonse azipanga se invest mu company koma kuno kumangotani kodi kumangopanga exploit, kumangolima sugar wawoja ndikupezeka kunena kuti sugar ujaso even amene akulima ntchito akuperekaso kwa anthu aku India, amakatenga anthu odula mizimbe kuchokera ku India. I think from this point palibenso china chimene ndikuyenera ndiyankhule ngati amakatenga ochecha mizimbe kuchoka ku India. Kumalawi kuno tilibe anyamata ngakhale ineyo panopa maluzi mene andipheramo ndikhoza kukadula mizimbe kuti atisi ndipezeke naka, koma chachikulu nchonena kunena kuti pali anyamata ambiri amene alibe zochita zomuti atha kudula mizimbe, anakatha kumadula mizimbe, koma izizi zinapezeka kuti anthuwa akupitirirabe akuyesesabe kubera Malawi, kupezeka kuti ngakhale corporate governance ineyo za corporate governance mazi. I'm not a commercial lawyer, but kamakamba nkhani anthu amene amazisata amanena unena kuti akamapasana ma business amapasana okhaokha banje zimene zizolakwika samapereka mwayi kwa anthu amene aliyese apereke service kuti alandireko yake, koma amapereka even ma transportation amapanga manage chonse okha, koma company ija kumangopanga malosi, company ija kukhala ndi zingongole zambirimbiri. They were doing money laundering, and there was a forensic audit that was done, and they found these people who they had crimes. In fact, I think there are warrants of arrest that were created, and I wonder why the DPP has not arrested these people. Now, when you look at this court, and in this case, the case comes before the court, and the guys are suing government, and they are seeking 5.5 billion. Ngongole zimene akunenazo anabweresa ndi ndani? Iwo akupangalani njani, akupangalani company. The case has no merit, but the court grants a freezing injunction, which means kuti apezeka kuti ayika chiletso kuti company imene ya sugar yopanga sugar muzi wa Kumalawi kumene tikondera sugar timamukonda, ndipo sizophweka kupeza ndipo tikampeza timamuchita kanthu, koma zimene apanga nzonena kuti company imene ya Salima singapangenso sugar kapena kuti kuipha chifukwa atseka ma ujeni awo ma accounts awo kuti simungati kusiseso ndalama malire ake mwapase anthu awa ndalama zawo zimene akupanga claim. Izizi sizikumveka pachilamulo chifukwa company ndi ya Kumalawi imene ndi ma assets ku Malawi. So ma assets wo anakakhala security for this company. Nkhani inakatha kuma milandu yawo anakatha kumakamba usapanga freeze ma accounts. 2, company inafika pa level imeneyo kapena ili pa level imene yoti mavuto osiyana-siyana chifukwa cha anthu ake omwe amene akusumira tanena zicha za corporate governance kuti panalibepo corporate governance, komanso anthu forensic audit inaonesa kuti ani milandu. 3, anthu watu sakhala kuno ali aku India, ndi anthu aku India akulepheresa company ya kuno kusayenda chifukwa chikuti akuti akusunga security. Zosamveka, koma chachinayi chimene chofunikira pa nkhani yawo pa macontract yawo amene asayinirana ndizonena kuti pakakhala kusamvana nkhani imayenera kupita ku arbitration, imayenera kokakambirana kaye isanapite ku court. Nde koma awawawa akhoti amene wawa commercial court amene singamasule pano chifukwa chikuti tikuopa court nafeso ngakhale tili aloya zimafika nthawi yonena kuti umafunanso nawe lawyer, ndipo pano maloya anga andiuza kuti sindingachule zina ngakhale ndikufuna nditachula zina.
koti limene likupezeka kuti linapereka injunction imeneyi posasatira malamulo ena aliwonse. Simayenera kumva nkhani imeneyi yapanga yalolera kuti kampani imeneyi ifike ponena kuti izingwe. Chomwe amafuna anthu amene wanende kutambasulire zinthuzi ndazisata boma mmene ndalama zimabedwera, mmene anthu amabera ndalama or mmene amatusiya ndalama. Chomwe amafuna nchonena kuti pamene Salima Sugar ikukanika kupanga sugar chifukwa chokuti ma account awo apangidwa frozen their accounts, what they wanted was anthu aja akhale panicked and asojotani chochita. And amafuna kuti tikafuna tiyankhule ngati kuti oyang'ana as a political analyst, a political analyst, mumva kumuona unena kuti sugar panopa anali okwera kale. Pakatipa anapanga stabilize for anayonso Salima sugar wake amapezeka pa market, so there was a competition with Irovo. But the moment you have just one person providing, there will be high demand, and the moment there's higher demand, the price will go up. So amafuna kuti pamene boma lili panicked kuti sugar ukwera, so tidya manyazi ka zandale zawo mmene mapangira mmaziziwa anyake apeze kuti apanga tapanga resolve zimene basi akagwade panthu ati tikambirane mafuna bwanji amafuna 5.5 billion ababa koma ife tikupasa 2 billion. That's what they wanted, and this is a practice that if we are to do an audit, we'll see kuti amapanga zimene zizi makampani and milandu imene imayendera masuti ambiri. Si nthawi yake ukhale chifukwa anthu atha kumaona ngati ena akumayankhula akufuna kulimbana ndi boma, akufuna kunyazisa judiciary kufa boma. I don't care about any government. I don't care who is the president of Malawi. What I care is kuti president akupanga zoyenera, akupanga zotumikira Malawi. Ndiye khani ndionena kunena kuti njira yomwe anapanga akhoti amene wawo ndiye amwenye amene wawo amafuna kunena kuti anthu akhale pa panic kina kwapange settle outside court. And izi zachitika muyang'ani mufufuze makesi ngati Southern Region Water Board, mufufuze kuti chinachitika njani kumeneko, mufufuze anyway ndisakambe zambiri. Nkhani ndionena kuti koti limene lili ndila chinambalala, ndila corruption, ndila corrupt, and there's enough evidence. In fact, when I was studying this issue 3 weeks ago, I did not have had evidence. I had only circumstantial evidence. Chifukwa cha matukutuku akhoti limene mpaka nakumafuna kusuma, mpaka nakusuma kumene had evidence jayamba kubwera ndithu yamba kupezeka yabwera yandiye, ndipo ine sindi ife tilokonzeka kunena kuti zinthu zimene zikatuluke pa court ndipo zikatuluka. Ndipo kumano key issue mwina ndisanafike pa key issue mwana ujaru ndiopsa kwambiri. Anyway, after kuulula maina aja mukuzuza kuti mkatikati mwa maina moja amene mwana video ija panali dzina lina lake limene iye ujana azanena kuti sinditchula chifukwa kuti uno wake mmene jaji ameneyo anakatenga injunction kuti asatchulidwe, and nkhani imene amayikambayo inakhanga kuti indi nkhani inakeso ndi anamuwuza kuti anakatenga injunction ku court jaji yoro amene kuti dzina lake asalitchule, ndi iye uja anatchula maina ena koma dzina lake iye samalitchula. Anyway, munthu amene samapanga handle case ya kusalima Salima Sugar ndi adaja anangoyifantamula case ya Salima Sugar yo. After kuyifantamula basi afterwards zapeza kuti munthu uja ati basi wasiya kumvera chani mlandu uja, jaji uja, justice uja wasiya news yake